Марий Элыште спортым йӧратыше-влак кажне ийын ешаралтыт. Молан манаш гын, таҥасымаш-влак эре шукемыт. Кызытат Марий Эл республик кӱкшытан первенство-влак эртаралтыт: шахмат, футбол але дзюдо дене. Теве Олимпийский резерв училище шке пырдыж коклаштыже дзюдо дене спортсмен-влакым поген. Тыште 2002-2004 ийлаште шочшо-влак шке мастарлыкыштым ончыктат. Таче тыште дзюдо дене Марий Эл кӱкшытан первенство эртаралтеш. Тыште 15 ияш марте ӱдыр-рвезе-влак таҥасат. Тиде отборочный манме этап веле. Сеҥыше-влак Юл кундем федерал округысо борьбашке логалыт. Таҥасымаш сентябрь тӱҥалтышыште Ижевск олаште эрта. Тыгай таҥасымаш шуко ий почела эртаралтеш. Участник-влак шке мастарлыкыштым гына огыл ончыктат, тыгак вий-куатыштым да чытымашыштым тергат. Организатор-влак палемдат, тиде кучедалмаш деч вара Марий Эл командын сборныйжым погат. Тышке эн талыже гына логалыт. Дзюдо дене первенствыште 40 наре участник таҥаса. Нуно Морко, Волжск, Марий Турек, Медведево, Козьмодемьянск да Йошкар-Ола гыч улыт. У спорт тунемме тургымышто тиде икымше таҥасымаш. Шукынжо але ямде огытыл. Кеҥеж деч вара каныше улыт. Тидыже спорт лагерь укелан кӧра лийын. Сандене спортсмен-влак шке семынышт ямдылалтыт. 7 сентябрьыште ПФО кӱкшытыштӧ кучедалмаш лиеш. Тудо моткоч неле. Сандене кызыт тыште уло вийым ончыктыман. Ӱшанен кодына, мемнан спортсмен-влак тушто сеҥыше але призер лийыт да Россий кӱкшытан первенствышкат логалыт. Марий Элыште дзюдо дене чемпионатым эше 1353 ийыштак эртараш тӱҥалыныт. Первенствыжат тиде ийлаштак шке вийжым поген. Ешарыман, Марий Эл республикыште дзюдолан тений 40 ий темеш. Тиде цифр моткоч оҥай. Молан манаш гын, Марий Элыште лач 40 тренер уло, палемда Станислав Демкович. Тачысе кечылан дзюдо направлений шуко спортмастерым ямдылен. 103-ым. Марий Элыште тачысе кечылан сай тренер-влак гына пашам ыштат. Первенство Марий Элысе спорт министерствын полышыж дене эртаралтеш. Тыгай таҥасымаш-влак ий гыч ийыш тале спортсмен-влакым шуарат да у сеҥымашым кондат.